Euroopa Liidus jõuab igal aastal mahlatööstusesse ligikaudu 2,6 miljonit tonni õunu. Tööstusliku mahla pressimise käigus saab ühest õunast 75% mahla ning 25% jääb üle. Eesti mahlatootjatele saadetud küsitluse tulemusena selgus, et 14 mahlatootjal jääb aastas üle ligikaudu 141 tonni kõrvalsaadust. Siiani on õunamahla pressjääk jäänud väärindamata ning seda on kasutatud komposti või loomasöödana. Paljud mahlatootjad, olgu nad suured või väikesed, otsivad pressjäägile uut kasutust, eriti tänases maailmas, kus iga ressurss on piiratud. Ringmajanduse põhimõtete järgi on oluline, et kõrvalsaadused jõuavad uuele eluringile, eriti toiduainetööstuses. Jõhul on lahendus. Me võtame pressjäägid ning pärast kuivatamist ja jahvatamist saab sellest jahu, mis on gluteeni ja allergeenide vaba ning sobib kasutamiseks kõigile ja kõiges. Jõhu õunajahust saab küpsetada näiteks keeksi, muffineid või leiba. Jõhu saab lisada ka tavapärastele küpsetistele, et rikastada neid vajalike kiudainetega. Supertoiduna sobib see smuutidele, pudrule ja jäätisele. Jõhu annab kõigele mõnuse maitse, tekstuuri ning suure koguse vitamiine ja 4 korda rohkem kiudaineid kui tavaline nisujahu. Meie peamine sihtrühm on keskkonnasõbralik, tervislikku elustiili väärtustav inimene, samuti keegi, kellel on erinevad toidutalumatused. Laske jõhul ennast üllatada. Jõhu, mis sobib kõigile ja kõigeks.